يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Абу Мусас дийцача хьадисагахьа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته: قبضتم ولد عبدي. Сага дезалхо дӀакхалхачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала ший малейкашта хоатт, йоах Элчано: قبضتم ولد عبدي, са лаь дезалхо дӀаийцарий оаш, цун са хьаийцарий оаш? فيقولون: نعم, ийцар оаха, оал, йоах малейкаша. فيقول, Дала оал цу малейкашка: قبضتم ثمرة فؤاده, цун дега, цу са лаь дега сом, хӀана аьлча тӀехьа дезалхо боча дукха вет, дог лат, тӀаккха цу са лаь сом, цун дега сом хьаийцарий оаш, аьнна хоатт, йоах, Дала, йоах, цу малейкашка. فيقولون: نعم, ийцар оаха, оал, йоах малейкаша. فيقول, тӀаккха Дала оал: فماذا قال عبدي, тӀаккха фу аьлар са лаьс? Цунна дукха везаш вола дезалхо, оаш цун са хьаийцачул тӀехьагӀа фу аьлар са лаьс, аьнна, Дала хаьттачул тӀехьагӀа, فيقولون, малейкаша оал: حمدك واسترجع. Хьавеннар Даьла ва, дӀаийцар Даьла ва. АллахӀа даьчоа со раьза ва, аьнна, хьона хоастам бир цо. АлхьамдулиллахӀ аьлар хьа лаьс. إنا لله وإنا إليه راجعون аьлар хьа лаьс. Сагото, бала тӀабеначул тӀехьагӀа алар суннат долаш да из. Иштта аьлар хьа лаьс, аьнна, оал, йоах малейкаша АллахӀага. فيقول الله تعالى, тӀаккха лакха волча Дала оал малейкашка: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. Цу са лаьна ялсмале чу цӀа доха. Хоастама цӀа да-кх из, аьнна, цӀи а тиллий, хоастама цӀа, аьнна, цӀи а тиллий, цу са лаьна ялсмале чу цӀа доха, аьнна, оал, йоах АллахӀа малейкашка. Саго сатехача, саго сабар дича, Даьлагара долга ха а ховш, Дала ше зувлга ха а ховш, хӀана аьлча тӀехьагӀа АллахӀа саг тайп-тайпара зув, везаш вола саг дӀаийца зув, могаш волаш хана зув, цунгаш волаш хана зув, рузкъ долаш, рузкъ эшадаь, сом болаш хана сом эшабаь, тайп-тайпара, лазарца, дуккха тайпара АллахӀа зув ший лай. Амма бакъда нагахьа санна саго из Даьлагара долга ха а ховш, цун са а теха, цун сабар даь, Далла хоастам бенна, цо из цу тайпара сабар даьчул тӀехьагӀа, Дала цу тайпара къематдийнахьа ялсмале чу цӀа дегӀа боккха маьл лургба цу сага. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى, лакха волча Дала аьннад, йоах Элчано: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا. Нагахь санна саго укх дунен чура шийна эггара дукхагӀа везаш вола саг Дала дӀаийцачул тӀехьагӀа, Дала йоах из, укх дунен чура цунна эггара дукхагӀа везаш вола саг аз ший ха кхоачанчул тӀехьагӀа, из дӀакхалхаваь дӀаийцачул тӀехьагӀа, ثم احتسبه, цул тӀехьагӀа Даьлагара ма дий дерг аьнна, цо сатехача, маьлага са а тувсаш, цу са лаьна, цу са иман диллача лаьна, аз, сона гарга, аз бекхам ма баргбац цунна, йоах, إلا الجنة, ялсмале мара Дала. Цо сатехача, цо сабар дича, Бухаре чу дийца хьадис да из, ялсмале царна из бекхам баргба аз цунна, йоах Элчано, صلى الله, Дала йоах аьнна Элчано: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Саг венначул тӀехьагӀа цу таьзете дӀа а ваха, цу венна волча вола сага, саго дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, цхьа къират маьл хургба цунна, йоах. ومن شهدها حتى تدفن, из дӀаволлалца, дакъа ийца дӀа а ваха кашамашка, из венна волаш вола саг дӀаволлалца цу кашамашка сабар даьчул тӀехьагӀа, فله قيراطان, тӀаккха ши къират маьл ба цунна, аьннад Элчано. قيل وما القيراطان, хӀай Даьла Элча, фу маӀан да цун, фу яхар да из ши къират? Ши къират фу маьл ба из, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа Элчано аьннад: مثل جبلين عظيمين, боккха бола ши лоам бий, из масала маьл ба из, йоах Элчано. Ӏа нагахь санна дакъа ламаз дой, боккха болаш лоам масала цхьа маьл ба хьона, из венна саг кашамашка дӀа а вихьа, из Ӏа дӀаволле, из дӀаволлалца Ӏа сабар дой, боккха ши лоам масала маьл ба хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Саг венначул тӀехьагӀа, саг таьзете дӀавахача, иман дилла волаш, дӀаводача хана цига ламаз дича, из дӀавеллачул тӀехьагӀа маьл ма хургбий сона аьнна сатувсаш волаш, цу маьлага дог доахаш волаш, цунах тешаш волаш, иштта саг таьзете дӀа а ваха, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цо цул тӀехьагӀа цу сага дакъа ламаз дича, из дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, из дӀа а вига кашамашка, дӀаволлаш болча нахаца дӀа а ваха, из дӀаволлалца цо цига сабар дича, فإنه يرجع من الأجر بقيراطين, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. كل قيراط مثل أحد, йоах тӀаккха. Боккха ши къират, боккха ши лоам масала маьл бахьаш юхаверзаргва из. ХӀара лоам мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, Ухьуд лоам масала боккха ба, йоах Элчано. Ухьуд лоам ма боккха лоам ба. Цо дакъа ламаз дича, цхьа Ухьуд лоам масала маьл ба цунна. Цо дакъа ламаз даь, из саг дӀаволла сабар дой, боккха ши Ухьуд лоам масала маьл ба цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. Саг венначул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, 40 саг цунна дӀаэтта, Даьла царна ширкал деш боацаш, Далла болх тӀабаллар, Даьлах тешар, дог цӀена долаш, ший хила дезача тайпара долаш, цхьаккха тайпара ширкал деш боацаш, йоах Элчано. 40 саг дӀаэтта, венна волаш вола сага цар ламаз даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа цар ламаз деча хана деш долаш дола дуӀа, цар цунна дехаш долаш дола шафаӀат, Цу дуӀайна жоп ма лургда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дакъа ламаз, из дуӀа да. Саго деш долаш дола дуӀа да из цу венначоа. Цудухьа шовзткъа саг дӀаэтта, ширкал деш боацаш, цар из дакъа ламаз дой, цу веннача сага цар даь долаш дола дуӀайна Дала жоп а денна, гешт дергда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха нах кӀезига хинначул тӀехьагӀа, масала, 40 саг вац, Пайхамара сахьабечо фу деш хиннад? Нагахьа санна нах кӀезига хинначул тӀехьагӀа, йоах, дакъа ламаза дӀаоттача хана, кхаь мугӀара Ӏоуттабора цо уж, йоах. БӀаьха цхьа мугӀ е ши мугӀ ца оттабеш, шийна тӀехьа латташ болаш бола нах кхаь мугӀара Ӏоуттабора цо уж, йоах, дакъа ламаз деча хана. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, сона Элчано оалаш хезад, йоах цо: «من صلى عليه ثلاثة صفوف فقد أوجب», оалаш Элчано. Веннача сага кхаь мугӀара Ӏо а этта, бусалба наха дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, فقد أوجب, цу веннача сага ялсмале важиб я. Из саг ялсмале ваха важиб да, аьнна, Элчано оалаш хезад сона, цудухьа дукха ца хинначул тӀехьагӀа из кхо мугӀ Ӏооттабора, йоах цу Пайхамара сахьабечо, رضي الله عنه. ТӀаккха ламаз деча хана вай аьлар, дуӀа да из, дакъа ламаз деча хана цу сага деш дола. Эггара чӀоагӀа цун дуӀа эшаш йола моттиг я из. Элчангара дукха дуӀаш хьадехкад. Саг венначул тӀехьагӀа, саг венначул тӀехьагӀа цу сага деш дукха дуӀаш хьадехкад. ТӀаккха вай а дала дезаш да вай. Нах байначул тӀехьагӀа наха дакъа ламаз дар из цхьачар даьчул тӀехьагӀа тӀера доалаш, цхьачар цхьаккха саго ца даьчул тӀехьагӀа, масала, къа Ӏодужаш да дакъа ламаз. Фарзун кифая да из. Цхьачар дой, тӀера доал из. Но цхьаккха саго ца дой, массанех къа ду. ТӀаккха иштта деза долаш дола из дакъа ламаз, гаргара нах болаш дӀаводаш, цӀагӀарчарна деш а, из дакъа ламаз деш хинначул тӀехьагӀа ше саго Элчангара хьадена долаш дола цхьа дуӀа мукъа, цхьа дуӀа мукъа Ӏомадеш дика хургда. Суннат хургда цун, маьл хургба цун. Цу венна сага эггара чӀоагӀагӀа цун дуӀа дезача хана, цун дуӀа даьрг хургва хьо, из Даьлагара вийхарг хургва хьо. Цхьа дуӀа белгалдергда вай тахан, иншааллахӀ, Элчано дешаш хинна долаш дола. Абу Ӏабдуррахьман Ӏавф бин Малика дийца хьадис да ер. Даьла раьза хилва цунна. صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة. Элчано веннача сага тӀехьа ламаз дир, йоах. فحفظت من دعائه وهو يقول. Цу дакъа ламаза Элчано, цун дакъа ламаз деча хана, цунгара дуӀа Ӏомадир аз, йоах, Элчангара дуӀа Ӏомадир аз, йоах укх сахьабечо. اللهم اغفر له وارحمه. Из да вай оалар. ДукхагӀа мел болчар, вайна ховр хӀанз, дукхагӀчар Ӏарбий агӀа оалар: اللهم اغفر له وارحمه. Хьо раьза вале, имам ва со, дийша саг ва со, яхаш дӀахьалхаваьнначул тӀехьагӀа из дуӀа дий. Аллаху акбар аьнна, диълагӀа долаш дола акбар аьле, сиха цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола дуӀа дийча, дӀадерзаду дакъа ламаз. Ай, эггара чӀоагӀа цун дуӀа дезача хана ма сиха ваьлар хьо. Бусалба саг Даьлагара веха везача хана, цун хьакъ дӀадала дезача хана, цун эггара чӀоагӀа дуӀа дезача хана, тӀехьа латтачар ца ховчарна-м цаӀ да. Дийша ва, имам ва яхаш вола саг ва, дӀахьалхаваьнна: اللهم اغفر له وارحمه, Аллаху акбар аьнна, диълагӀа дола Аллаху акбар аьнна. Дакъа ламаз-м хургда цун. Ну, хулац сунната доллача тайпара, маьл боллача тайпара, хила дезача тайпара. Ер дуӀа Ӏомадир аз, йоах укх пайхамара сахьабечо Элчангара, صلى الله عليه وسلم. Ер массанена Ӏомадаьчул тӀехьагӀа дика хургда, вӀаштӀехьадаьлча. اللهم اغفر له وارحمه. Везан Даьла, хьай къахетам белахь, укх тха веннача бусалба вешийна гешт делахь. وعافه, маьрша велахь из. واعف عنه, гешт делахь цунна. وأكرم نزله ووسع مدخله. Везан Даьла, из дӀачуводаш йола моттиг каша доккха делахь, шера делахь. Ялсмалчен моттиг сий долаш елахь цун. واغسله بالماء والثلج والبرد. Везан Даьла, виллахь из хица, лоаца, шоца. Хьай тайп-тайпара къахетам белахь цунна, Везан Даьла. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. Везан Даьла, кӀай барзкъа даттачул тӀехьагӀа мӀадах ӀацӀенлуш санна, из цӀендеш санна, Везан Даьла, цун къинойх ӀацӀенвелахь из, цун къинойх из дӀадахалахь, цун къинош гешт делахь. Из барзкъа мӀадах ӀацӀенлуш санна, кӀай барзкъа даттача хьацӀенлой из, хьакъоагий из. Из Ӏайха барзкъа цӀендеш санна, хьакӀайдеш санна, из тха венна волаш вола бусалба воша къинош дӀа а даьха, цӀенвелахь из къинойх. وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه. Везан Даьла, дикагӀа долаш дола цу ялсмале цӀа делахь цунна, укх дунен чу хинначул. Дезал лелахь, сесаг лелахь, Везан Даьла. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Везан Даьла, каша Ӏазапах лоравелахь из, жожагӀатен Ӏазапах лоравелахь из, аьнна, дуӀа дир цо, йоах. Из дуӀа Ӏомадир аз, йоах, укх сахьабечо. ТӀаккха меттадар сона, йоах, хийтадар сона, йоах, со валар-кх из. Из Элчано дуӀа деш, из венна уллаш вола саг, цун когаметта сай валар-кх со, аьнна, меттадар сона, йоах. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Элчано даь дуӀа жоп луш да. Укх тайпара Элчано дуӀа даьчул тӀехьагӀа меттад цунна, цу венна волаш волча цу сага когаметта валар-кх со хӀанз, аьнна. Иштта хоза маӀан долаш дуӀа да. Цудухьа ер дуӀа Ӏомадаьчул тӀехьагӀа дика хургда, деза хургда, хӀана аьнначул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа нах таьзеташ долаш моттиге цига дӀа а ваха, сага дуӀа даьчул тӀехьагӀа шийна маьл хургба, цу венначоа, иншааллахӀ, жоп лой АллахӀа цу дуӀайна, цунна ялсмале хургья. أسرعوا بالجنازة, аьннад Элчано, Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь. Дакъаца сихо елаш. Укхун шин тайпара маӀан даьккхад. Цхьачар йоах, дакъаца сихо елаш аьнначул тӀехьагӀа лувчаве сиха, мерчи тӀадовла, дакъа ламаз де, дӀа а вихье, дӀа а волла, каш даьккха дале. Цхьачар из маӀан даьккхад. Цхьачар из ӀотӀавижа уллаш йола, из Ӏовилла уллаш йола носилкаш сиха дӀахьо, аьнна, маӀан даьккхад. Из тоам беш да укх хьадиса маӀан. Иштта де дезаш хӀама да из. فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه. Нагахьа санна из венна волаш вола саг Даьла раьза волаш, бусалба волаш, Дала къахетам баь, ялсмалца кхаъ баьккха, цу тайпара из нагахьа санна вале, сиха дӀакхоачаве из, йоах, дикагӀа да шоана из, йоах, оаш из хьалхаваккхар, Дала цунна кийчъяь йолаш йола моттиге. Элчано, صلى الله عليه وسلم: وإن تك سوى ذلك, нагахьа санна из Даьла раьза волаш веце, Даьла эгӀазваха, Дала Ӏазапаца царна лоацаргволаш, Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш, цу тайпара из вале, йоах Элчано, فشر تضعونه عن رقابكم, шоай фоарта тӀара, шоай баламашта тӀара сиха из мо Ӏодаккха, йоах, сиха дӀа а вихье, Ӏоваккха из, йоах, дӀаволла из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дой вай, дакъаца сихо йой вай? Дукха наьр йоц. Дукха бараш дакъа Ӏодале, лувчаваь ваьннав, мерчи тӀадийхад, дакъа ламаз даьд, е дакъа ламаз ца деш уллаш хул. Харцахьа да из, динца дац из. Элчано амар ма даьд: أسرعوا, аьнна, сихо елаш. Цу венна сагаца цхьана сихо елаш. Дакъа Ӏодул дукха нах. ТӀаккха цун цхьацца хӀамаш, куцаш дувца отт. Элчангара хьаденад из, صلى الله عليه وسلم? Дена дац. Дакъа ламаза салам денначул тӀехьагӀа вай аьлар, из дакъа ламаза дуӀа да аьлар вай. ДуӀа даьд Ӏа цунна. Даже из салам денначул тӀехьагӀа из дуӀа дар, Из тӀехьа ха йоацаш дӀахьо дезаш да из дакъа. ХӀана аьлча, тӀехьа дакъа ламаза латташ дуӀа даьд Ӏа цу сага. Элчано салам денначул тӀехьагӀа, дакъа ламаз даь ваьнна салам денначул тӀехьагӀа, юха дуӀа деш ма хиннадац, ши кулг хьаллаьца дуӀа деш хиннадац цо цу метте. Цудухьа нийсагӀа дар салам денначул тӀехьагӀа дакъа хьаийца дӀахьор да. НийсагӀа дар из да, динца дар из да, суннат дар из да. ТӀаккха дин вайга хьахьекхар Элча ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дин мичара хьаэца деза? Элчангара эца деза. Элчано хьахьекхад вай дакъа ламаз мишта де деза. Диъ цхьана айду вай дакъа ламаза кулгаш? Элчано хьахьекхад из. 10 цхьана айдуц вай, 20 цхьана айдуц вай. Элчангара хьадена доацам дар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Диъ айду, хьалхара АллахӀу акбар аьнначул тӀехьагӀа фу ала деза, шоллагӀа АллахӀу акбар аьлча фу ала деза. Деррига Элчано хьа ма хьийхад вайга. ТӀаккха из дакъа ламаз даь, салам денначул тӀехьагӀа фу деш хиннад Элчано? ТӀаккха из хаттар отт. Из дакъа Ӏодилла латташ хул, е хьежаш хул, е сагӀа дала деза яхаш, е сагӀийна нах дӀачубоахаш, сагӀах кхетийташ хул. Деррига Элчано фу даьд, мишта даьд, мичахьара хьадоагӀа вай хьежачул тӀехьагӀа, вайга хьа ма дийцад пайхамара асхьабаша. Элчано дакъа ламаз мишта дора, ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа фу дора? أسرعوا بالجنازة, дакъаца сихо елаш. Из цун кийчам баь бале, дакъа ламаз даре, сиха вихьа-вихьа дӀаволлаш. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, из даькъала вале, Дала шийна кийчъяь йолча моттиге сиха дӀакхачийта из, йоах. Из даькъаза вале нагахьа санна, сиха из Даьла раьза воацаш, Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш волаш ва из, сиха дӀаваккха из, йоах, хьай баламаштара. Шозза сиха дӀа а вихьа дӀаволла из, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта вож хьадисагахь йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: венна волаш вола саг цу носилкашта ӀотӀавеллар, из дӀахьоча хана, нагахьа санна из даькъала вале, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «قدموني» яхаш цӀагӀа детт цо, сиха дӀавига со, сиха дӀакхоачашве со. Дала сона кийчъяь йолча моттиге дӀакхачийта со. ДӀавига со сиха яхаш цӀагӀа детт цо. Хьо зӀа а вилла лелаш ва укхазара, хьай паргӀата, хьай кхайкхий гӀулакхаш доахаш. Тешал де деза, тешал де деза Элчано даьча тайпара. Элчан заман чухь даьча тайпара. Из хьадис белгалдергда вай. Амма бакъда дакъа Ӏодилла деш дац из тешал. Дакъа Ӏодилла тешал деш дац бусалба дина. Элчангара хьадена, иштта дац. Цу венна волаш вола саг ва, «قدموني», цӀагӀа детт, йоах цо, из даькъала вале, сиха дӀахьо со. Сиха дӀакхоачашве со цу метте яхаш. Из даькъала вале. Из даькъаза вале, Элчано фу йоах? «يا ويلها، أين تذهبون بها؟» Ма йоккха доакъазло я ер. Ма чӀоагӀа хӀама да-кх ер, ма йоккха доакъазло я-кх ер, оал цо цу ший дӀахьош бола нахага. Мича хьу оаш со? Со ийца мича долх шо? Во моттиг ма я из, кхераме моттиг. Мича долх шо со ийца? Яхаш цӀагӀа хьех цо. Из цо хьехаш дола цӀагӀа масса долча хӀамах дӀахоз, йоах, кхераме, унзара цӀагӀа да из. Из адама адам мел доацачоа, сага хозац из. Вож мел дола хӀамах дӀахоз из, йоах Элчано. Амма бакъда из адама хьахозаре, из хьекхаш дола цӀагӀа хьаькъал дӀа а даха Ӏодожаргдар, йоах, адам. Сол чӀоагӀа кхераме из долаш. Цудухьа йоах Ӏаламнаха: из даькъала вале, из даькъаза вале, шозза сиха дӀа а вихье, дӀаволла саг, сиха кхоачам бе. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг дӀавеллачул тӀехьагӀа, إذا فرغ من دفن الميت, венна волаш вола саг дӀа а велла, цун лаьтта дӀатӀахьакха, йисте ваьнначул тӀехьагӀа, وقف عليه, цу каша юхе соцар, йоах Элча. Сабар дора цо, йоах. وقال, тӀаккха аьлар, йоах Элчано: استغفروا لأخيكم, шоай вешийна гешт дар деха. Хьал цигача суннат да сага. Элчано хьааьннад ер. Саг дӀавеллачул тӀехьагӀа Элча каша юхе соцар, йоах. ТӀаккха аьлар, йоах Элчано: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت. فإنه الآن يسأل. ХӀанз малейкаша барт хоаттам эц цунгара. Малейкаша барт хоаттам эцаш ха я ер. Из чӀоагӀа лургволаш, Даьлагара дуӀа де цунна, Дала цун дега чу жоп доссаргдолаш: «Везан Даьла, малейкаша хетташ дола хаттараш, тха бусалба нийса жоп дага тасалахь», яхаш, тасбит, из соцавар, дӀачӀоагӀвар цу хӀаман тӀа. Цу тайпара дуӀа делаш, гешт дар дехалаш цунна. Каша Ӏазапа, жожагӀатен Ӏазапа, цо даь долаш дола къинош гешт дар дехаш, дуӀа делаш, тха веннача вешийна нийса жоп дага тасалахь, Везан Даьла, малейкаша цар цунга хетташ дола хаттарашта нийса жоп дага тасалахь, яхаш, из дуӀа делаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ер да нийсдар, цӀендар. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Саг тахан дийна волча хана цо тайп-тайпара Ӏамал еш хинначул тӀехьагӀа маьл хул цун. Но саг венначул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун маьл хьатӀа мел ухаргболаш йола цун Ӏамал дӀахотт. Кхо Ӏамал мел йоацар. Кхо Ӏамал мел йоацар. صدقة جارية, лелаш дола дийна сагӀа, маьждиг дой, хьужаре йой, никъ булле, хий чу дулле, أو علم ينتفع به, е наха пайда эцаргболаш цо дита долаш дола Ӏилма, أو ولد صالح يدعو له, е шийна тӀехьа цо нагахьа санна дезалхо вита вале, динца кхе а ваь, хоза цо дуӀа дой, цу сага, цу ший даь-нанна цо дуӀа дой, цунах маьл хургба цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Тхьовра вай дийца долаш дола тешал. Цхьан дийнахьа дакъа ийца йихвола нах ӀотӀабаьлар тхона, йоах Анаса дийца хьадис да ер. Элчанца дар тхо, йоах, нах ӀотӀабаьлар тхона, йоах, дакъа ийца. Уж ӀотӀабаьнначул тӀехьагӀа дика тешал дир, йоах. Цу веннача сага дика тешал дир, йоах. وجبت, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа кхы-кхы венна саг ийца ӀотӀабаьлар, йоах. ТӀаккха цунна дика тешал динзар, йоах, во тешал дир, йоах. وجبت, аьлар, йоах, Элчано юха а. ТӀаккха Ибн Ӏумара хаьттад, Ӏумар ибн Хаттаба хаьттад, Ӏумара хаьттад: «ХӀай Даьла Элча, фуд из важиб дар?» — аьнна. Хьалха дӀавахачунна дика тешал дир оаш, диканца тешал дир оаш. Цунна из ялсмале вахар важиб хилар. Воша шоллагӀчунна воча хӀамаца тешал дир оаш, цунна жожагӀате вахар, цунна жожагӀате важиб хилар, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна тешал дой саго, тешал дой. Бокъонца цунна доацаш дола хӀамаш ца дувцаш, цунна долаш дола хӀама, дикача хӀамаца цунна долаш дола хӀама алар вӀалла новкъа дац. Венна сагах во хӀама ца алар, из нийсагӀа да, Элчано ма ала аьннад. ХӀана аьлча, тӀаккха из венна саг ший Дала кийчдаь долаш дола хӀамага дӀакхаьча ва из. Цудухьа цунах во ма ала, йоах, веннача сага. Нагахьа санна цунах ала дика дале, дика ала. Из тешал де йиш йолаш ва хьо. ЛаьрххӀа Ӏо а этта, хӀанз тешал дергда вай укхунна аьнна, цунах йий цхьа процесс яц, из динца дац. Из тӀехьара хьадис белгалдергда вай, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «قاربوا وسددوا، واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шоай могаш тайпара гарга гӀо, шоай низ ма кхоачча нийса хьаде, аьннад Элчано. Амма бакъда шугӀара цхьа саг, йоах Элчано, ванне кӀалхара ма варгвац. Ше яь йолча Ӏамал бахьанца ялсмале ма гӀоргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа кӀалхара варгвац шугӀара, йоах. Саго яь йолча Ӏамал, из Ӏамал бахьанца цхьа саг кӀалхара варгвац, йоах Элчано. Амма бакъда шоай могаш тайпара цӀендар леладе хьажа, нийса леладе хьажа, йоах Элчано. قالوا, пайхамара асхьабаша, йоах: ولا أنت يا رسول الله. Хьо а варгвеций, хӀай Даьла Элча, Ӏайха яь йолаш йола Ӏамалаца хьо а кӀалхарваргвеций? Хаьттад Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Элчал чӀоагӀа Ӏамал еш мала хиннав, е мала хургва? Цхьаккха вац, е хургвац. Хьо а варгвеций аьнначул тӀехьагӀа, ولا أنا, аьннад Элчано, со а варгвац айса яь Ӏамал бахьанца, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. АллахӀо со юкъе ца вохийте, АллахӀо со ший къахетамеи, ший камаьршлеи юкъе со ца вохийте, со а ма варгвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вай еш йолаш йола Ӏамал, вай деш долаш дола Ӏибадат цӀена Даьла духьа хургдолаш. ХӀана аьлча, тӀехьа валар хӀаранега да дезаш да вайга, Далла духьал отта дезаш да вай, Даьлаца къамаьл де дезаш да вай, хӀана аьлча Элчано хьайоах: хӀаранеца шоацара, хӀаранеца Дала къамаьл дергда, юкъе цхьаккха таржам деш саг воацаш. Цу дийнахьа бӀаргагургья саго яь йолаш йола ший Ӏамал. Аьттехьа хьожаргва из, йоах Элчано, ший яь Ӏамал гургья цунна, аьрдехьа хьожаргва из, ший яь Ӏамал гургья цунна, нийсса дӀахьожаргва из, жожагӀате цӀи гургья цунна, йоах. ТӀаккха цу жожагӀатена лоралелаш, кӀеззига мукъа сагӀа денна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из ди доагӀаргдолаш да, из ди хургдолаш да. ТӀаккха хӀара дийнахьа тезеташ да. Цудухьа саго дӀавахачул тӀехьагӀа, цу тезете дӀавахачул тӀехьагӀа, Даьлага са а тувсаш, шийна маьл балар, шийна йоал ялар, дӀа а ваха, цо дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, тхьовра вай яхача тайпара, Ухьуд лоам массала маьл хургба цунна. Из дӀаволла цо сабар дой, ши Ухьуд лоам массала маьл хургба цунна. Амма бакъда кашамашка дӀавахача, е дакъа ийца дӀаводача хана гӀар еш, къамаьл деш, из дой, тӀаккха ший маьл боабу цо. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа пайхамара сахьабечо фу аьннад? Дакъа ийца дӀаболхача хана табиӀинас аьннад: Дала укх вай вешийна гешт дар дехалаш, аьнна. Кхайкадаьд цо из. Дакъа ийца дӀаболхачарга: Дала гешт ма долда хьох, аьннад цо пайхамара асхьабас цунга. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Элчангара хьадена доаца хӀама дий хьо юкъе даккха воалле, дӀадода из. Иштта. Ӏа шоалла дакъа дӀахьоча хана тӀаккха юха хьакердоал из, хьакердоал из, дӀачӀоагӀлу из иштта. Цудухьа дакъа ийца дӀаводача хана нийсагӀдар малагӀдар да? Ше вала везарг дагадоаллаш, хьай мо из дийна волаш лийннарг, Далла духьал вахарг из ха а ховш, из мо хьай дӀахьоргволга ха а ховш, цунах уйла еш, салам телаш, фу деш ва хьо, мишта да хьа гӀулакхаш, болх дӀабодий хьа, яхаш, из хаттараш ца а деш, дӀакхаьчача, кашамашка дӀакхаьчача ца а деш, дакъа дӀахьоча хана геттара мо да из къамаьл дар. Кашамашка мо да. Цудухьа ший маьл лора а беш, саго дакъа ламаз дича, тхьовра вай Ӏодийшача тайпара, из дуӀа дийшачул тӀехьагӀа саго боккха маьл баккха йиш я, АллахӀо гешт долда вай байначарна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.